orang. Pada kemana sih orang-orang nih? Nah, emang lu bukan orang, Pang? Gua orang, abang. Lu bilang kagak ada orang. Gua sendirian maksudnya. Eh, penonton. Teman-teman enak pada libur kerja. Gue 17 suruh masuk, yang kagak-kagak kan. Gue juga pengen ikut lomba kan. Emang gue tuh nggak ada otaknya, gue bingung. Pengen gitu gue dapat hadiah, pulpen, seperangkat alat sholat kan enak gitu. Pengen gitu ikut lomba. Enggak, pokoknya Yang kagak bisa lainnya. dah gua. Enggak. Apanya kagak bisa? Emang lu yang kagak cocok sama gua? Lu emang lu nya aja Eh. gua. Gua mau ngajakin lu pasangan main bulu tangkis, lu apa Eh, anak setan lu, pada ribut aja di sini. Ini kafe. Tahu gua kalau saya bilang ini tempat pemakaman saya Oh. bilang. Terusin dah. Orang berdua nggak bisa gua bilangin ah. Iya jadi PA begini lagi. Eh, lu besok lu kalau gua lu jangan ketemu gua. Kan mulanya elu. Gua kondangan bego lu. Ano awal mulanya elu ya kan ngajakin konflik begini nih. Lah, lu inget kagak 17-an kemarin? Ya gua tahu, gua inget. Justru itu gua inget lu lagi. Nah, coba lu sebutin kesalahan gua di mana? Lu kemarin paling kurang ajar. Ngapa? Ngapa Waktu gua lomba ngapa? pukul air. Heeh. Tuh tahu yang lu pukul siapa? Siapa? Pala gua goblok. Timbang pala pukul doang. Enggak. Iya lagi panitianya juga lo salahin lo. Panitia mah kagak salah. Dia nyiapin air sama pukulan itu untuk dipukul. Mata ditutup. Yang lu pukul ngapa gua di sebelah? Di depan. Lu kan bawa tongkat segini, gua tongkat 2 meter. Siapa aja kena pokoknya. Lu galah lah buat main layangan lu. Ini lu pakai. Lu juga sih yang salah. Lu inget kagak lomba kerupuk? Hah? Lomba kerupuk? Eh, ngapa lomba kerupuk? Lah timbang lomba kerupuk, yang lain udah pada kelar. Lu blonan. Katanya 3 centong nasi kan lu piringin kan? Ya, lu tahu deh. Lu kagak tahu nasi di balik itu ada apanya lagi? Ikan Apa? asin 3. Lu kagak ngajak Eh, gua. lu pada ribut aja. Besok nggak ada tuh lomba-lomba makan kerupuk tuh. Lu makan gear, diganti tuh pakai gear. Nggak, pokoknya kagak bisa, gua kagak bisa, nggak. Ini apaan lagi lu main makan-makan aja. Orang kalau banyak makan itu sehat, gemuk. Jangan terus begitu doyan makan, malu, tau nggak? Nggak, gua tahun ini gua mau ngajuin sama RT pokoknya. Gua nggak mau temenan lagi sama lu. Kita end. Nggak mau setim lagi gua sama lu, nggak bisa dah. Eh, gua juga nggak mau lagi temenan sama lu. Gua satu jalur aja besok kalau lomba nih sama lu, gua kagak mau. Kalau bisa dipisah. Gua di RT sini, lu di RT sebelah. Lu oke. Nah. Nggak jadi. Gitu, berantem mulu tuh, dua tuh dia tuh, lu tuh kerjaannya Sebentar, sebentar. Ini mau kemana sayang? Ya, maksudnya ini kan kafe loh. Ngapain sih pada ribut di sini? Oh iya, kafe. Kafe ini orang kaya semua datang jadi gara-gara ente semua Nggak. nggak bisa. Ah, jangan-jangan apa? Harusnya gue yang disapin. Eh penonton, lihat dong, pantas nggak kagak orang muka kayak begini ada di kafe? Pantas Kagak pantas, kagak pantas, kagak pantas, kagak pantas. Kagak pantas, Kagak. ngapain di sini? Ini ngomongin Ah, masalah. sembarangan. Kita berdua orang stok paling jelek di bumi itu. Nah. Udah ada silang lagi. Sembarangan. Nah udah tahu kan jelek kan? Udah ribetnya keluar dari sana. Nggak, pokoknya kagak bisa. Gua kagak mau Gue bilangin Nah, bos gue ya, gue bilangin bos gue. Ya, timbang bos Gue doang. bilangin bos gue ya. Enggak masalahnya. Masalahnya kita kabur aja dulu. Setan emang tuh bocah. Tuh, lu gua bilang enggak. Bos! Ribut mulu. Ah, elah. Orang datang-datang berantem, ribut, kagak. Lu kali tadi nyanyi sambil apa namanya manggil setan itu. Iya, salah kayak itu, mantra dibilang itu. Makanya. Mana si bos lagi stres juga dia, kafe begini. Ada apa? Manggil-manggil emak. Emak baru lagi mulai ngitung-ngitung duit. Iya, ngitung duit. Gajinya lama. Katanya nggak naik naik. Duit bansos. Main megang duit bansos. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya. Oh, iya. Maira, Iya. ini 17 Agustusan kita masa masih di kafe juga Maira. Emang libur kayak gitu Kita mah. pengen gitu kayak orang-orang Maira. Eh, dah denger dulu ini. Lu jangan kerjanya ngeluh melulu, ngeluh melulu. Aneh Kenapa bukan sih? ngeluh Maira. Emang kenyataannya begitu. Bagaimana coba penonton? Iya, gaya lus. Bagaimana coba Maira 17-an orang lagi pada teriak-teriak. Kita di sini teriak-teriak nggak ada orang. Apalagi barusan tuh, ya, barusan. Ada apa? Ada, Ada apa pengunjung barusan? berdua masuk ke sini berantem-berantem. Siapa yang misahin Maira? Siapa coba yang Siapa? misahin? Siapa sih? Lu malah nanya ke gua. Ya itu gimana Maira sih? harusnya sebagai bos tuh peka dong Maira. Eh, ntar kan Liburan gitu. orang nih kalau habis lomba dia aus, dia pada kesini. Nggak tahu strategi bisnis sih lu gimana sih? Oh iya ya. Ah. Kalau dia ribut berarti biarin aja sini Pak. Iya, tadi harus beli minuman Tapi kalau di dia sini. ngamuk-ngamuk, ngacak-ngacak tong sampah siapa yang Lah, kita acak-acak. Pokoknya kagak bisa, kagak bisa. Gua nggak, enggak, gua. Karungnya lu bawa sendiri. Oh iya, tenang aja. Lah gua lah timbang karung dong. Jangan karung. Karung lu bawa sendiri. Kamu kemarin lu, gua lagi ini lu pengen ikut-ikutan satu karung sama gua. Ya, lu juga salah. Lagi lu bawa kemben bukan karung. Lu mau ikut Pulang gua gatel. Dengar, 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 dengar. Iya. Ini kan tadi lu udah ribut di luar, kenapa balik lagi kemari? Di sono nggak enak kok. Kenapa? Agak enak, enak di sini adem. Oh, oh. Ada, ribut aja milih, maunya yang ber-AC. Tampang boleh, nggak meyakinkan. Tapi kalau masalah urusan keributan, nyari tempat yang aman. Dengar, dengar, dengar. Lu tadi ribut masalah lomba 17-an. Iya, banyak. Nih, kalau biar nggak ribut nih solusinya adalah lu balap karung di Bogor, lu di Jakarta. Nah, boleh tuh. Udah, boleh. boleh. Gua setuju nih, Mak tuh. Ini tuh. Enggak, ini kayaknya udah pernah pengalaman nih. Nah. Nah, ini emak mau cerita nih. Iya, Mak, iya, Mak. Jadi emak dulu waktu gadis nih masih langsing nih, masih Wih. langsing. Emak ikutan lomba balap karung, tapi emak kapok. Lah kenapa kapok, Mak? Harus semangat, Mak. Karungnya kagak muat, Buseng, emang kenapa? karungnya masih ada beras. Ya pantas aja, Mak. Mak harusnya biar pinteran dikit. Masih muda, masih langsing, masih gadis, masih cakep. Lomba karung, kapok. Karena karungnya ada. Berasnya. Nah, itulah. Kenapa? Itulah dipikirin. Kalau ada berasnya saya juga gak muat. Ah udah lu, gara-gara lu, gara-gara lu, Cium tangan. gara-gara lu berdua lu. Emang mirip dokter yang vaksin gua kemarin. Gua sama-sama, iya juga mukanya. Lah, dia lagi Lu kenapa cium tangan? Mirip guru ngaji gua. Lu ikutan. Apa mirip apa lagi Dani? Mirip siapa? Mirip Jabla yang kemarin. Bagaimana? Mau lu bagaimana? Gua dulu udah gua capek dari tadi diri mulu ngomong sama lu juga kagak ini. Urat gua kenceng mulu. Jangan dikeluarin minum, jangan dikeluarin Nggak usah, minum. biarin aja. Peses. Minum spiritus. Biarin. Saya mah jangan rese, orang mau duduk didorong-dorong. Kagak. Ini siapa yang dorong? Siapa yang dorong? Ya. Ganti lu kafe gua barusan. Seperti nih, kafe. Maira, nasihatin. Main makan aja lu. Nah, gitu kalau makan yang benar. Maira, nasihatin Maira. Nasihatin Maira. Lu tuh berdua jangan pada berantem gara-gara salah paham. Orang tuh ada nih salah paham dari zaman dulu sampai sekarang tetap damai. Oh, Lu mau ngomong apa? Dengerin, kalau orang Eh, ngomong. lu mau denger Denger, Mak, denger, Mak. Enggak nih. Lu tau nggak nih orang kalau mau gosok gigi udah megang sikat terus habis itu ngapain? Wow. Hah? Orang mau Ah. gosok gigi, megang sikat, Iya. terus dia ngapain? Nah. Pasti itu sikat dikasih odol, Mak. Enggak, nyai gua nggak pernah sikatan, nyiri. Gua kagak nanya. Eh, tuh katanya odol, taruh odol. di Taruhin sikat. odol, Mak. Tapi kalau dia bukan odol, Mak. Pecahan genteng. Jangan kesini nama ya Allah. Iya, Mak. Salah. Bukannya odol ditaruh di sikat, salah. Bukan itu yang pertama dilakuin. Oh, terus apa, Mak? Yang pertama dilakuin adalah taruh tangan di atas tutup odolnya. Iya, terus? Dibuka, Dibuka. pencet, baru dah tuh taruh di sikat. Ya, kalau nggak ada sikatnya, Di muka lu langsung diaurin gitu tuh. gua mau lawan PT emang dicoret-coret sini gua. Ngobatin jerawat pakai odol lu ya ketahuan ya. Oh, Banyak jadi- kan overdosis makanya hitam. Enggak, pokoknya gua tetep kagak mau gua. Kalau dia ribut. Enggak, pokoknya tetep kagak bisa Mak. Sama dia emang orangnya. Sama makanan aja ribut. Iya. Ya masalah itu mah tenang aja. Udah nggak bakalan. Gua kagak mau sama lu. Enggak, gua kagak bisa sama lu sama lu lah. Gua kagak bisa. Daus, tolongin Daus. Ini Pergi dah. Pergi. Pergi Ntar nggak? dulu. Pergi nggak? Setan emang Mak. Anak setan. Ntar dia gerah ribut di sono, dia balik lagi kemari. Ngadem lagi, ribut lagi di Nah, sini. itu makanya Mak, ini tolong dikasih tau Mak. Saya telepon Pak RT ya Mak ya. Bilang Pak RT. Boleh. Iya, nanti kalau begini terus dia Pak bakal RT, berantem. Pak Mak. RT itu biasanya orangnya bijak, Ah. selalu nengahin, kata-katanya juga ngademin. Bener. Hmm. Ngademin bukan pelawak itu. Yaudah Mak, saya mau telepon Pak RT dulu ya. Iya. Saya mau beli pulsanya dulu. Kan ujung-ujungnya itu lagi kan. Itu lagi. Pang, kasih Pang. Emang nggak usah. Kasih duit. Assalamualaikum. Eh, Ah, udah Pak RT udah. Namanya juga lawak. Dia katanya mau dibully datang duluan. Biar lucu, lucu nggak penonton? Lucu. Alhamdulillah. Sayang lagi ngapain sayang? Ya sayang. Bisa aja. Elah. Bisa aja onggo-onggo kalau mau. Emak dibilang sayang, emak langsung deg-degan. Ya karena saking cantik ya Maya. Bukan, banyakan ngopi. Saya juga mau deg-degan sih apa kalau dibilang deg-degan saya juga jadi deg-degan. Kenapa? Ditagih leasing. Ini sayang tadi kayaknya HP-nya emak tuh ribut banget ada apaan. Kalau Pak RT datang semuanya akan selesai. Iya. Itu tadi berdua tuh bocah pada ribut aja di sini nih. Biar dipegang sama saya. Masa loh? Ya bagaimana? Ribut masalah lomba. Masalah lomba? Oh begitu? 17-an. Sekarang begini Mak, jangan dipikirin soal mereka. Ini kira-kira nanti malam kita bisa nggak jalan-jalan ke pasar malam? Ih, mau ngapain? Alah. Loh, begitu-begitu apa tuh saya, Mak? Ya, gimana? Bisa nggak nanti malam kita jalan-jalan ke pasar malam? Pasar malam mau beli apa? Ya, jalan-jalan kemana kek? Ada yang kita mungkin mas ini dikit sini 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 sini. Paling kodong-kodong doang lu bisanya. Barang dong dong. Emak tuh sama aku ibarat kayak tangan sama mata. Kok bisa? Kalau mata menangis, tangan menghapus. Kalau tangan terluka, mata menangis ya. Aduh, emak jadi. Ingat umur, ingat umur. Ya, cuma diam aja, kita kerja aja. Ya. Cuma mak bisa munduran dikit nggak? Pengen pipis. Saya jadi ngilu mak. Ikut apa saya? Kalau ngilu, ke dokter gigi. Ada yang bolong itu pasti. Bukan giginya yang bolong. Emang tulangnya, Mak. Tulangnya pada ngilu tuh dia. Kalau udah tua. Lu ngapa? Lu rumahnya apa sensi banget sama ini? Sama gua, sama beb gua. Ya sayangnya, Ya bebek ini. Mama nanti malam pengen jajan apa? Bilang sama saya. Saya RT sini loh. Ya ilah, ditimbang lu. Yo, aku udah gua bilangin. Tuh, Ya tuh, kan? tuh. Adem kan? Adem kan? Oh, Nah, tes. ini. Ah. Benar katanya payung itu bisa ngademin, bukan mademin orang aja, masalah juga bisa adem. Kita nggak ribut buktinya. Iya. Tapi gimana ya? Hei anak Coba muda. kita buka dulu. Tuh kan? Lu juga sih emang orangnya. Kemarin lomba, tapi lu jangan begitu caranya sama gua. Hei anak muda. Lihat tatapan mata saya. Waduh. Ya orang tua gitu dong. Kalau ngomong di samping saya ada Nyai Grondong. Wah, iya Kisana, Kisana, Kisana. Lu ngapain pada berantem di sini? Kagak boleh berantem di sini. Iya Kisana, Kisana. Gua lagi duduk di sini. Dengerin dulu ini Pak RT mau ngomong. Iya. Saya ada ini ya. Kayak kemoceng mak saya. Lu mah tega banget. Bulu dong. Hah? Nih dia nih Pak RT nih, emang orangnya nih. Jadi sebenarnya apa sih yang lu ributin? Payung. 17-an Pak RT nih, 17-an nih. Ya, Emang dia nih. 17-an. Iya. Tapi jangan ribut di sini. Tuh, Lah, ya, dengerin kata Pak RT. Lah ya ribut milih bagaimana sih? Ya jadi masalah 17-an. Sini. Gua kasih tahu sini. Sayang di sini sayang ya. Jadi begini, lu ngurusin ributan 17 maksud bagaimana? Ini Ah. maksudnya kemarin kan saya ikut lomba. Terus sama ini nggak beres mulu. Pak RT, gua Ada pengen tackle aja palanya. kecurangan. Mau pengen tackle gimana gua gundu. Makanya saya tadi ya saya ngomong didengerin dong. Ini gua lagi dengerin. Tadi kan bapak nanya, Ah. saya jawab, Ah. terus itu dengerin. Ah. Nah saya begini yang ngomong nih. Ah, iya. Tadi bapak nanya, terus saya mau jawab. Lewat pulang lewat mana, Mang? Pegel gua. Jadi begini, lu ngomongin soal 17-an. Bener. Jadi sebetulnya 17 itu kagak ada di RT kita. Lah, karena apa? Saya udah persiapin, makanya saya udah ngotot-ngotot sama dia. Kagak perlu. Pokoknya semua kagak perlu ada 17-an di sekarang. Emang kenapa? Soalnya banyak hal yang akhirnya menjadi keributan seperti ini. Jadi sekarang gua nggak ada yang namanya 17-an di RT sini. Tuh. Oh, kedua, cuma itu doang alasannya. Ya itu yang pertama. Yang kedua? Lu cari sendiri. Oh, ya udah kalau begitu. Pak RT kayak panitia kurban. Gua tahu lu ngomong apa tadi. Gua tahu lu yang nggak dapat kupon. Iya. Bukan, gua Lu tahu kagak adil. Bukan soal kurban, gua tahu lu ngomong apa tadi. Pak RT ganteng banget ya Bu katanya. Iya. Iya. Udah sekarang begini aja. Lu tetap yang namanya 17 nggak ada. Sekarang gua mau ada yang tapi gua mesti rapat dulu. Ah, kagak bisa Pak RT. Saya mau ikut saya. Saya mau lawan dia tuh. Ini karyawan tadi satu mana? Nggak bisa. Karyawan tadi satu Tahu mana? tuh. Oh, Daus, Daus. Ya, pokoknya saya harus lawan dia, Pak RT. Ada apa Pak RT? Ini, bukan begitu. Begini. Oh, begini. Nah, Iya. ini gua mau rapat dulu sama ini sayang ini. Nah. Ya sayang aja ke makrib. Bisa aja lu. Biar 17-an ada gua mesti rapat dulu ya. Rapat. Lepasin, lepasin. Ya, Ayo, Mak. lu yang narik-narik.